Ну, уважаемые гости, я буду на русском языке, потом переведу сама. Но вы скоро увидите эту песню Агу Улугбека. Мы мечтали давным-давно поставить эту песню Агу Улугбека, потому что мы очень любим эту личность Улугбека. Очень либеральный принц, очень ученый, как будто вот, ну, очень интересный человек. И думали 10 лет тому назад уже поставить Бахадир Юлдашев. Мы работаем давным-давно с ним, и мы решили, в конце концов, для юбилея общества тимуридов вот, сделать эту пьесу. И наша мечта сбилась. Ну, это другой режиссер, но будет очень успешно, я уверена. Это вот Алимджон Салимов, который поставил эту пьесу. Эту пьесу это по Максуду Шайхзода. Этот актер, француз, который будет играть роль Улугбека, уже несколько раз был великолепный Алишер Наваи в 1993 году. Значит, давным-давно он уже представляет вот, культуру Узбекистана. Он играет отлично, очень известный во Франции. И я очень радуюсь, что сегодня, ну, именно в Мадраса Улугбек будет эта пьеса. И можно чувствовать, что наш Улугбек поддерживает нас. Я уверена, что будет большое удовольствие. Спасибо вам, нам позволить быть здесь с вами, чтобы видеть эту пьесу. И спасибо от Алимджон Салимов, который поставил это. И огромное тоже вот, спасибо Франсуа, который работал уже 10 дней здесь, в Самарканд, чтобы вы были довольны сегодня вечером. Спасибо вам. Alors, en 2 mots pour nos amis français, voilà, je dis que c'était un grand rêve que nous avons eu déjà depuis 10 ans, de faire une pièce sur le prince Ulugh-Beg, prince extrêmement moderne, très libéral, très ouvert, qui représente vraiment un homme lumière, de bonnes ondes. Et je suis sûre que l'esprit de Ulugh-Beg veille sur nous et va regarder ce spectacle avec bienveillance. Voilà, merci d'être venu voir ce spectacle sur Ulugh-Beg et je vous souhaite une excellente soirée. Et merci à tous les acteurs du théâtre de Samarcande, surtout aussi, qui, avec François, présentent cette pièce. Merci beaucoup à tous et bonne soirée. Sultan Ulugh-Beg ki olam ko'rmadi sulton aningdek rasadkim bog'lamush zebi jahondur jahon ichra yana bir osmondur u sultonlar o'rtasida donishmand edi donishmandlar tepasida sulton sanaldi Timurxon naslidan sulton Ulug'bek Timurxon naslidan sulton Ulug'bek ki olam ko'rmadi sulton aningdek rasadkim bog'lamish zebi jahondur jahon ichra yana bir osmondur
Jahon ichra yana bir osmondur. Bienvenue à toi, pèlerin d'or de l'univers céleste. À bientôt, croissant d'azur. Ne te fatigue pas trop. Avant moi, aucun roi n'a paru pareille épreuve. C'est la vie éternelle qui m'a chargé d'une charge si lourde. Je suis devenu sage parmi les rois et le roi parmi les sages. J'ai allumé les étoiles sur la terre de ce pays. Et en nommant l'éducation à la tête de cet État, j'ai allumé partout la lumière dans les esprits. J'en espère une moisson abondante, une moisson tant attendue. Hélas, émerveillé par la beauté des étoiles, j'aurais pu oublier le vrai rôle d'un roi. Enfin, qui suis-je? Un sultan ou un sage? Quelle est ma destinée? Geli ben içre buldum Ulperi divanesi Ko'ksaroy fanus yerur Ulsham men parvanasi. Quelle est cette voix? Quel est ce mystère? Qui en prison brûle d'amour pour Ko'ksaroy? Qayerlarda yurasan? Ha, zindon oldida edim. Ha, taqsir. Shahriyori zamon Ulug'bek sulton kelmoqdalar. Ko'ksaroy tomon. Ulug'bek sulton? Nechuk buncha tig'iz? Yana yarim tun. Ha? Kimdir shohga aytgan chiqar. Ko'pmish bunda begunoh mahbus. Taqsir. Otasiga balli aytgan odamning. Said Obid muhtasib bo'ldi-yu, mana bu zindon emas. Qarorgohi go'yo olshun qadamning. Misli karvonsaroy, hamma yoq bandi. Koshki edi ulshur beshonalar bilsalar, ne ekan aybi. Bo'ldi bas. Tilingga ko'p erk beraverma, bachchag'ar. Kelyaptilar, kutib ol tez. Tez bo'l. Connaissez bien les prisonniers. Dites-moi qui est dans cette cellule. O'ratepa tumanidan Qodir Chavandoz zakotchining chap qulog'ini kesib olganmish. Mais pourquoi? Xotinini zo'rlamoqchi bo'lgan edi. Depuis combien de temps est-il dans cette prison?
5 oy yana bir hafta. Libérez-le. Aman bo'ling, qibla olam. Qui est ici et quel est son tort? Mustaqbil muhtasibning amri bilan Sulaymon Mirzo Ramazonda suv ichgani ro'zasi. Si le responsable travaille autant que lui, il avalerait toute l'eau du Zafrachan. Libérez-le. Aman bo'ling, qibla olam. Kouksaroy est une lampe et je suis fou amoureux de sa lumière. J'accorde l'islam. Dans ces strophes se cache un destin tragique. Quel est ce mystère? Davlatpanoh, eshitsangiz ojizona mulohazamni. Sohibqiron Amir Temur zamonasida Samarqandni bir gala bebosh bir yilgacha qo'lda tutganlar. Ular hatto Temurbekka egmaganlar bor. Binobarin Sohibqiron bir tadbir o'ylab, Sarbadorlar peshvosidan ba'zi birlarini Ko'ksaroyda bir umrlik bandga buyurgan. To tavba qilmaguncha chiqarmang degan. Sohibqiron bugun juda pinhon. J'ignorais ce secret. Pourquoi m'a-t-il été caché? Dis, Farmanshah, y a-t-il encore des prisonniers ici? Bilmayman sulton. Menga ham bu mashg'ul bir sir. Mais que cache cette porte verrouillée? Xizmatxona, davlatpanoh. Xizmatxona. Prends la clé et ouvre. Davlatpanoh. Uvol bo'lar men uni ochsam. Sohibqiron farmoyishimni nechuk buzgayman. Bobongiz hatto mening avlodlarim ham bundan voqif bo'lmasinlar deya buyurgan sulton. Mana yozilgan. Deyilganki, Yovuz bandi mahkam ushlansin. Istagancha ovqat bering, toki u o'lmay uzoq yashab bandilikning azobini tortsin. To bir kuni bandilikdan bezib dod desa, el oldida qilmishidan pushaymon yesa, Temuriylar davlatiga biat keltirsa, faqat shunda podshohga qilinsin xabar davlatpanoh. Qui est-il et quel est son nom? Je te l'ordonne. Bu daftarda o'chirilgan, ammo zindonda unga laqab qo'yganmiz. Piri zindoniy davlatpanoh. Ouvre la porte, je veux le voir seul. Bosh ustiga. Kim bo'larsiz? Nima kerak bo'lgan xonada? Je suis Tirza Boulourbek, fils de Khampo, petit-fils du grand Timur, actuel roi de ce pays. Je veux savoir pourquoi êtes-vous dans cette prison. Mirzo Ulug'bek, yo Rabbim, Mirzo Ulug'bek. Nega darkor sarguzashtlar? Men ularni aytgan bilan yorildimikin? Yo la'nati zindon qulab kelarmi yerklik? Mais non, ce n'est pas possible. Je veux seulement savoir qui vous êtes. Menmi? Men Hasan degan bitta chilangar. Bu zindonga tushganimga qancha bo'ldi? Bilolmayman, eslolmayman. Ko'p chidamli narsa ekan deyman odamzod. Hech bir jonzot o'zolmasdi bu kabiga. Meni bu zindonga tashlaganda bobongiz dunyo bexabar go'dak edingiz. Aytingchi, hozir hijriyadan necha yil o'tgan, a? 852 selon Hijri. Eyvah! Demek 100 yıl men bunda bandı. Ammo ko'rib turibsizki, o'lgan emasman. O'lmoqlikka hech toqatim yo'q. Bu
bir go'rdan yomonrog'i, ammo lekin tirik odam go'rda ham yashasa bo'lar ekan. Bobongiz o'ta jahongir yigit edi. Ammo mening nazarimda u Fath tangrisi. Quelles est donc les raisons de la colère d'Amir Timur? Biz Qarshining qo'rg'onida bir to'p fidoyi Temurbekdan o'chalgan isyon ko'tardik. Va yengildik. Kim gapirsa shuni tushunaman. Sheriklarim bari so'yildi. O'ta chapdas navkar edi, lekin bobongiz. Endi bilsam bu gapga 50 yil bo'ldi, 50 yil. Pourquoi l'empereur t'a-t-il épargné? A-t-il eu pitié? Yo'q. Bobongiz o'ta tadbirkor zo'r kishi edi. Menbat isyon bo'lmasin deb Temur mulkida menga taklif qildi. Kasda jomida jamoatni to'plab, o'z og'zim bilan qoralasam va qarg'asam sarvadorlarni menga va'da berdi. To'qqiz ortiq mansabi davlat. Demasam, mangu zindon, umrbod zulmat. Pourquoi avoir préféré être enterré vivant plutôt que de parler? Men yoshlikdan zo'ravonning zillatiga hech toqatim yo'q. Baloxo'rlar nazarimda ayni qalloblar, tekin yegan hazratlarchi, xuddi hasharat. Mais dans tes mots, il y a plus de colère que d'intelligence. Les sultans sont tous des serviteurs de Dieu comme les autres hommes. Ils œuvrent nuit et jour pour le bonheur du peuple. Crois-tu qu'ils n'ont pas des difficultés? Sois sûr que leur charge est bien plus difficile que celle d'un tailleur de pierre. Tu as tort de comparer les sultans avec des parasites. Un État sans sultan est un corps sans tête. Shavkatli Mirzom, ummatlarning ixtiyorini faqat bir odam zimmasiga olmoqligi xatarli davo. Mais vous avez été privé de connaissances pendant 50 ans, maître. Ammo Mirzom, men hatto shu zindonning qa'rida ham sizning baland fahmingizdan bo'ldim xabardor. İstesangiz tiz cho'kayin. Sizga buyuk qalb sohibi, ulug' munajjim. Ammo Sulton Ulug'bekka, sohibi tojga bosh chekmayman. Yo'q, yegalmayman. Yegmayman. Yozyapti-da, men bir o'chib balansim to'g'rilash keladi. Qarang, o'tirmadim. Bu keksani ham chiqarishni buyuradilar. Donnez-lui ce qu'il veut, honorez-le. Mais Pirizindoni ne doit pas sortir de prison. Xo'p bo'ladi, Ulug' sulton. Pirizindoni me pousse à réfléchir. Il s'incline devant l'astrologue, mais jamais devant le propriétaire de la couronne. Qu'est-ce qu'il adviendrait si je n'étais pas à la tête de ce pays?
Ce pauvre chef n'est que le lourd héritage de Timur. Bonjour, peuple fidèle de Samarcande. İlahi, amin. Şahımızın ömürleri uzun, Osmanımız musaffa, tinchligimiz barqaror bo'lg'ay. Amin. Allahu Ekber. Ahli Samarqand, tinglang, tinglang farmoni oliy. Tinglang farmoni oliy. Voici mes paroles, celles d'Ulurbek, héritier d'Amir Timur. Dans la merveilleuse ville de Samarcande, nous avons décidé de construire une madrasa pour que l'éducation règne dans tout ce pays. Davlatmanoq, siz chorlagan me'mor Havofiy madrasangiz taqvaridan hissa keltirmish. Marhabo. Olam panoh, mendayin bir xottirga izn bering. Bo'lg'usi madrasa qaddan bir shartlasam. Parlez, architecte, parlez. Bosh ustiga. Bo'lg'usi madrasa siz aytgandek, Registonning shimolida qad rostlagan. 2 qavat hujralardan iborat bo'lib, saboqxona, chorqirrali ayvon bo'lg'usi. Il est souhaitable d'avoir une salle d'études d'été et une d'hiver. Les espaces devront être larges et très spacieux. Il est nécessaire d'avoir une salle à manger et un entrepôt. Bosh ustiga davlatmanoq, izn bering. Ustalarni qilib safarbar, ulug' ishni boshlaylik tezkor. Commencez, architecte, commencez. Que Dieu aide le bon travail. Inch'Alloh. Davlatmanoq, elchiliklar keldi huzuringizga. Bienvenue chez nous, ambassadeur. Ma'lumingiz, bizlar bir yil shaharma-shahar Xurosoni Turkistonni sayr etib yurdik. Hamma joyda mehmondo'stlik, ehtirom ko'rdik. Barakalloh. Hind elining barcha orif va olimlari siz hazratning nomlarini ko'p ulug'laydi. Madrasangiz, rasadingiz tillarda doston. Ofarin. Turkistonning, Xurosonning donishmandlari yozgan nodir asarlari jahonda ma'ruf. Samarqandning, Buxoroning olimlaridan ilalabat minnatdordir arab ellari. Barakalloh. Biz dunyoning g'oyat olis chekkasidamiz. Mulkingizni kelib ko'rdik va ishondikki, Sharq vahshati borasida hammaga bo'xton. Va bildikki, ulug'bekning zamonasida din va millat husumati yo'q Turkistonda. Barakalloh. Muzli qorli mamlakatdan keldim bu yerga. Ammo singdi yuragimga yo'q harorat. Turkistonning matolari mazmunda tanqis istar edik. Buzilmasin karvonlar safi. Voici mes paroles, celles d'Ulurbek, héritier d'Amir Timur. Vous êtes venus dans notre pays et c'est un grand honneur pour nous. Dites-moi maintenant, votre voyage au Khorasan et au Turkestan s'est-il passé sans danger et sans menace? Aman ison sog' salomat. Vous voyez, si vous voyagez avec une même intention et que vous vous déplacez ensemble, vous serez en sécurité. Comme vous étiez sur des routes dangereuses, indiens bouddhistes, chrétiens russes, arabo-musulmans, vous n'avez pas différencié les religions. Et en fait, vous êtes arrivés à bon port ensemble. Pourquoi l'humanité ne peut-elle pas s'unir?
Pourquoi les descendants d'Adam sont-ils toujours en querelle religieuse ou ethnique? Le soleil est unique, le monde est unique, l'humanité est unique. Au revoir mes amis et que Dieu vous protège. Nega yuragimni qoplar iztirob. Ko'rsam, yo eshitsam, yoki o'ylasam. Ko'rolmayman uni vassalom. O'g'ilning o'z otasiga osiy bo'lishi. Bu yomon bir jinoyat. Dahshatli gunoh. Ammo bu g'arazning boisi ne? Qachon men bu baxtga erishurman? Ammo qachon? Necha yillardan keyin men bu baxtga erishurman? Yo'q. Baxt uchun birovlarning ajalini kutmoq, bu baliqni tavakkal deb qo'l bilan tutmoq. Agar fursat qo'ldan ketsa xarob bo'laman. Hozir meni u valiahd desada, lokin menga tamom ravshandirki, bu nochorlikdan. O meni yoqtirmaydi, ko'rolmaydi. Ammo chidar noiloj. O'g'ilning o'z otasiga osiy bo'lishi bu yomon bir jinoyat. Dahshatli gunoh. Ammo din dushmani bo'lsa hamki qardoshing otang, bunaqasini dafaylamoq savob azim. Sizlar boring. Men ham biroz kichik mirzo bilan so'zlashay. Mahkam tuting, kecha kunduz dinning ahkomi. Ruxsat. Bilan bo'lib avora. Hamma ishga kitob ko'z bilan qaraydi. Men sultonga farzandman. U sizga farzand. Bizga toj va taxtning taqdir afzal. Na lashkarda kasoq, na qarsada pul. Axir taxt egallasa boshqa Temuriy. Siz u bizga jon qolmaydi qoshonalarda, Bebijon. Tushunarli kichik mirzo. Barcha gap ravshan. Tarbiyamni xo'p oqlabsiz. Men sizdan rozi. Bilasizmi? O'zaro sir. O'ylashimcha, Timur toji sizga ko'p loyiq. Bebijon, aytganingiz kelsin yo Rabbim. Qachon toshni men qo'ysam boshqa biling. Toshga qara taqilmaslar. Temurbekning zamonida bo'lgan sizlar, Bebijon. Xotirjam bo'ling o'g'lim. Ishlar joyida. Ota toji, o'g'il boshini bezash qoida.
Bibijon! Ah, Bibijon! Oltin so'zlar ham odil, ham rost. İnşallah har gapingiz maqsadimga mos, Bibijon. Maqsadimga mos. Bibijon! Mirzom, endi boring. Bosh ustiga, Bibijon. Bosh ustiga. Na o'g'limga ko'nglim moyil, na nabiramga. Qaybirisi shoh bo'lmasin, meni keksa deb bir chekkaga chiqaradi bu mirzolarim. Honorable maire, êtes-vous heureux? Vous avez le droit de vous amuser. C'est à nous de nous occuper des affaires de l'État. Mais vous pouvez avoir évidemment beaucoup de joie et de bonheur. Tout ce que vous voudrez, vous l'aurez. Ulug' Mirzo, qo'rqmang. Hali sevgan yo'q. Saltanatning ahvolidan ko'ngilda tashvish. Jannat makon Shohrux Mirzo menga kengashmay hech tadbirga bermasa-da, asti rizolik. Bu yerda-chi, Samarqandda ko'ngilsiz ahvol, na diyonat, na itoat bor bu shaharda. Je vous suis. Très bien, votre mère. Mais cela fait longtemps que j'ai plus de 50 ans. Est-ce qu'un dirigeant de mon âge a-t-il encore besoin d'une nourrice? Je suis étonné. Siz o'g'limsiz. Ammo meni yaxshi bilmaysiz. Chunki sizni bolalikda Temurbek olib Samarqandga keltirgandi. U chog'dan sizga murabbiya bo'lgan edi, saroy mulkxona. Yaxshi mayl. Yaxshilikni dastur qilsam magar podshoh saltanati qular tezdan, topar intiho. Mirzo, istaymanki farzandlarim sulton bo'lsa-da, xohishimga itoatkor, qaram bo'lsinlar. Kelinlarim kanis kabi tursin xizmatda. Shu talabni bildirgani keldim Hirotdan. Mais, en effet, je ne vous connais pas trop. En tant que ma mère, vous avez raison, je vous suis redevable. Cependant, obéir ne veut pas dire obéir. Je suis votre enfant, j'embrasse votre main, mais je reste le gouverneur de ce pays. Ne vous occupez pas des affaires de l'État. Vous êtes la reine, mais vous n'êtes pas la gouvernante. Shunday javob eshitgani kelganmidim men. Daryolarni, sahrolarni o'tib mehmonga. La réponse est pleine d'amertume, mais elle est pleine de vérité. Siz oshiq bo'lib bilan kitobga boy berdingiz qo'ldan, hatto hushyorlikni. Eshitdimki eng ishongan mahramingiz deb, olim, fozil deb maqtagan dasyoringiz Ali Qushchi degan bizda noasir ekan. Turkiston va Xorasonda biror xonzoda sizga manzur bo'lmabdi-yu, ammo negadir bog'bon qizi sizni butkul qilgan oshda. Koshki Parvizotga bir qiz bo'lsa ham mayliga. Oui, les gens dont vous parlez ne sont pas nobles de naissance, mais ils sont intelligents et ils sont nobles de l'esprit.
asli pastdan har balo ham chiqsa ehtimol. Quel désordre? Yo xiyonat yoki pastkashlik. Ces médisances sont-elles bien nécessaires? Yo'q, shart emas. Ammo bor gaplar. Bu dargohga kirganim hamon duv gap. Feruza-yu Abbos, tag'in Abbos Feruza. Nega bu ikki nom aytilar birga? Men sizga bu sirni aytmoqchi emas edim. Balki bundan oldin mendan o'zingiz voqif. Savolingiz javobidan gapirdim xolos. Encore des commérages, encore des médisances. Les scélérats. Ce ne sont que des médisances, ma mère, ne les écoutez pas. Har holda bu gaplarni men tilimga ortib keltirganim yo'q Hirotdan. Bu ko'p xunuk gap. Shunday o'g'lim. Uy egasi hushin yo'qotsa, o'g'rilarga o'sha qo'ra ochiq guliston. Y a-t-il une vérité dans ces affirmations? Abbos était le garde d'Abdoulatif. Ustoz, fikringizga xalal berdimmi? Kechirgaysiz. Zarur bir ish bilan kelgandim. Yoki mayli siz dam oling. Kelurman keyin. Un instant. Est-ce que tu connais Abbos? Ustoz! Odil sulton, badiiy ne'matim. Demak, g'iybat sizga yetgan. Bu bag'ri yolg'on, tuhmat. Bag'ri toshlari uydirgan isnod. Biling sizga aytganlari fitna-yu fasod. Toshbo'rondan, sirtmoqlardan qo'rqmayman asti. Ammo ishonchingiz yo'qotmog'im o'limdan baxtga. Lève-toi. Tu es innocent. Ustoz, bir bor esingizdami? Buroqbekning so'rog'idan chiqib ketdik biz. Men daftarimni olgani qaytib kelsam, Abdulatif yonidan g'alati bir kimsani ko'rgandek bo'lib edim. Allaqanday imo bilan so'zlashdi ular. Mirzodan u buyruq olib hamon yo'qoldi. Men hazilkam bu lafzlarni Mirzodan so'rsam, jahli chiqdi. O'rtamizda biroz gap o'tdi. Undan keyin u kimsani hech ko'rganim yo'q. Tangri guvoh. Pourquoi ne m'as-tu pas dit cela tout de suite? Ota bilan o'g'il o'rtasin buzishlikni men bilmadim, o'zimga loyiq. Maintenant, tout est clair. Ce n'était pas la vérité. C'était des médisances. Tu peux partir, tu es innocent. Trouvez immédiatement Abdoulatif et faites-le venir ici. Bosh ustiga olib qo'yaman.
Dis-moi où est Abbos, ton valet. Buzrukvorim, so'ramang shu ko'rnamakni. Jahlim chiqib so'kib haydab yubordim. Pourquoi? Beodoblik qilgani uchun. U haromdagi qizlardan birining nomini tilga olibdi. Quelle dame? Firuza oy ismlarini aytib yig'larmish. C'est ignominie. Il s'agit de l'honneur du roi. Comment se fait-il qu'il soit le dernier à l'apprendre? Qasddan bu xususda sizga o'zim demadim. Nodonlarning qilmishini donoga aytmoq, bu olimga ehtiromning shartini unutmoqdir. Tu n'étais pas si modeste, Mirza. Je suis sûr que tu en sais davantage. Maintenant, tout est clair pour moi. Les conflits à Irak, la lettre trouvée dans les bras de Bourbaïk, et la mort de ce malheureux, la disparition de l'ignoble Abbos, rébellion, guerre, vol, toutes ces choses. Je suis sûr que tu savais tout cela, Mirza. Et si tu ne comprends pas le rôle d'un prince héritier, aujourd'hui, je t'en libère. Que faire? Le trône n'ira pas aux descendants d'Ulurbek. Oh, buzrukvorim. Xaritmang meni, qayting so'zingizdan. Sizni ko'rsam, yo eshitsam, yoki o'ylasam. Ah oui. Ah oui. Tu es plein d'amertume? Eh bien maintenant, dis-moi tout dans les détails, avant d'exploser de colère. Alamimning boisi shulki, Parnoq urushida anavi davlat lashkarini yorib o'tib, qochirib qo'ygan men edim-ku. Vali ne'mat, o'sha men edim. Ammo siz kelib fathnomani Abdulaziz ibn Sharafga e'lon ettirdingiz. Bon, continue. Déverse toute ton amertume. Undan so'ng Jirot qalasida, ixtiyoriddin qo'rg'onida mening lak-lak oltinlarim dushmanlardan qaytarib olinganida bu oltinlarni siz saltanat pullari deya menga bermay xazinangizga qo'shib qo'ydingiz. Xo'sh, o'g'lingizga otalik mehri shumi? Shumi o'g'lingizga otalik mehri? Ko'ramanki, valiahdlik nasibasi ham Abdulaziz mangayiga o'smas to'g'ri. Ah oui, voilà. Ton amour pour la couronne est-il si grand? Tu mérites une lourde punition. Malheureusement, tu es mon fils. Tu dis que je ne suis pas charitable, mais je suis assez miséricordieux pour t'épargner cette lourde punition. Amir Timur bénisse les paroles d'Ulurbek. Ce soir, tu recevras ta condamnation. Demain matin, tu iras à la forteresse de Balkh. Tu seras le souverain de cette forteresse éternellement. Sans ma permission, tu ne pourras jamais quitter la forteresse de Balkh. Tu n'iras nulle part, tu m'entends? Mais arrêtez ce maudit pleutre. Mais c'est malhonnête pour un grand guerrier comme toi. Misérable homme, misérable combattant. Turkistonda zo'r falokat yuz berdi do'stlar. Abdullatif
katta isyon ko'tardi tog'da. Isyon? O'z otasiga qo'l ko'targan Malaka Ovsi. Mes amis, la chance s'est détournée de nous. Avec elle, tous mes anciens amis fidèles. Parlez. Ma'lum bo'ldiki, Abdullatif Mirzo bir muddat avval Abul Qosimxon Mirzoga yashirinib olmaydi. Uni sizga qarshi ishlashga uringan olampanoh. Mais continuez. Qu'y a-t-il d'autre? Olampanoh, aytganing hech tilim bormaydi. Vakil kelib qoldi Abdullatifdan. Men unga deydi. Ahvol ko'p og'ir, olampanoh. El och, ulus norozi, yov qo'li baland. Ijaralı, shahar ichida, talon tarafda. Olampanoh meni borga deydi. Que dit ce messager? Har doimgi da'vo. Yo Samarqand darvozasi ochilib tushadi, saltanatdan voz kechamiz Sulton Ulug'bek. Yoki tag'in shiddatlanib bosqin va qurshov. Urush davom etgusidir beayov, berahm. Olampanoh meni borga deydi. Dites-leur que demain, je leur donnerai ma décision. Mes amis, la situation est claire. Donnez-moi des conseils, j'ai besoin de votre aide. Olampanoh, eshitsangiz ojizona mulohazalar. Chora shuki, fikrim shuki, chora topib eson va omon bu dunyodan chiqib ketma. Jonni saqlama. Zamon o'tib ravshan bo'lsa yurtning kunduzi, inshaalloh yurtga qaytib kelursiz. Taslim bo'lmoq ma'qul emas, Olampanoh. Biz poytaxt isyonchilar qo'liga topshirib qo'ysak, kamar bog'lab yurganimiz bekor ekanda. Bahodirlik sha'ni bilan shahidlik mutlaq tizza cho'kib yashamoqdan 1000 bor yaxshiroq. Davlatpanoh, lutfan sizga chin ko'ngildan iltimosim bor. Qaroringiz ne bo'lsa-da, aziz Shahriyor, vaqt asrasin Ulug'bekni, yulduz jadvalin, saqlagandek elning tili, shoir g'azalin. Qu'est-ce que tu vas m'en proposer, mon fidèle élève? Osmonni va zamonni kuzatib turgan vali ne'mat ustozimga nima der edim? Agar g'anim qasam ichib ishontira olsa, olimlarni qiynamasa, quvvat qilmasa, otxonaga ag'darmasa madrasamizni, girdibotga sovurmasa rasadxonani, tandirlarda kuydirmasa fan kitoblarin, ustoz. Fan yo'lida saltanatdan kechgani yaxshi. Davlatpanoh, iloj qilib bir murosa topa olsak ma'qul. Sultonlikda gohi lozim qilich bilan dor, gohi esa yovni huchib bo'lmoqlik dildor Olampanoh. Merci beaucoup à vous tous, mes amis. Vous pouvez partir. Laissez-moi seul. Je n'ai pas eu de réponse claire. Maintenant, je vais m'entretenir avec l'esprit de mon grand-père, Timour. Timour! Timour! Aide-moi! J'ai tellement besoin de toi. Nous n'avons pas su garder ton héritage. Tous tes descendants se sont trouvés incapables. Et l'ennemi est ton arrière-petit-fils, Abdoulatif, cet ingrat. Conseille-moi, Timour. J'ai tellement besoin de tes conseils. Yer yüzüde buzilganga o'xshar intizom. Men to'ldirgan ummonlarning qudrati qani? Qani o'sha quturguvchi yoldor dengizlar? Je me souviens de ton sermon pendant mon adolescence. Mais tu décidais de la vie de chacun. Tu ordonnais, tuais, flattais. Seni tiyrak nabiram deb suyib yurardim.
ishtiyoqing bisyor edi ilmu urfonga. Yulduzlarning sirini sen o'qirding, orzuyim edi. Payti kelib mening naslimdan zora osmon ilmining ham sardori chiqsa. Unutding kim shamshir, hujum, qaqshatqich zarba, ularga sado bo'lur g'alaba. Encore et toujours les armes, les guerres. Mais cela ne s'arrêtera donc jamais. Est-ce que c'est le lot de tous les sultans jusqu'à la fin du monde? Men 60 yil ot belidan tushmadim. Dokim ilalabat avlodlarim bo'lsin jahongir. Har kun 5 vaqt aytar edim. Dokim butun yer yuzi torliqlar sig'dirolmas 2 podshohni. Lekin bugun ko'raman kim 50 shohga ham kenglik qilar. Ortib qolar bu latta dunyo. Bien que le sang de Timour coule dans mes veines, je n'ai pas son caractère entier. Mais pour moi, faire la guerre tout le temps, c'est comme brûler tous les jardins remplis de fleurs. Timour! Timour! Aide-moi! Aide-moi! Les sultans meurent, mais les sages ont la vie éternelle. Voici mes paroles, celles d'Olopep, héritier d'Amir Timour. J'ai décidé de renoncer au trône. Oh non. Mes amis, mes frères, ne soyez pas contrariés. Personne ne naît avec une couronne. Chef n'est que le lourd héritage de Timour. Je sais qu'aucun Timouride n'a volontairement abandonné le trône, mais pour préserver la paix du royaume, j'ai décidé, dans la ville de Samarcande, de retirer de ma tête cette couronne. Mes amis, nous allons quitter Samarcande aujourd'hui. Devon Begui, Begaston, préparez notre départ. Shaykhulistan, allez faire part à ces maudits traîtres. Dites-leur nos volontés. Qu'ils n'aillent pas attaquer les voisins, car je ne veux pas que nos descendants soient maudits. Qu'ils ne tuent pas les gens qui m'ont servi et qui m'ont aidé. Que la madrasa et mon observatoire ne soient pas détruits. Que mes livres et ma bibliothèque soient préservés. Qu'ils tiennent leurs promesses. Qu'ils prêtent serment au nom d'Allah. S'ils manquent à leurs paroles, le Dieu punissant les punira, le peuple se moquera d'eux et le monde les maudira.
Allez couche-toi, mon fils. Prends mes livres précieux et amène-les à Hérode. Que Dieu soit avec toi. Adieu, mon fils. Allons-y, mes amis. Samarcande, ma ville natale. Si je ne peux pas revenir à Samarcande en vie, au moins que mon corps y soit enterré. Est-il possible que Samarcande laisse son fils dehors et qu'après 40 ans de service, je ne mérite pas 2 mètres de terre? Temur Khan, Nasreddin Sultan Ulubek. Temur Khan, Nasreddin Sultan Ulubek. Ki olam kurmadı sultananındik. Rasat kim bağlamış zibi cahandır. Cahan içre yana bir osmandır. Cahan içre yana bir osmandır. Bienvenue à toi, pèlerin d'or de l'univers céleste. Depuis 40 ans, je lis le livre de l'univers infini. J'avais une grande dévotion pour l'éducation. Je disais, mais regardez le ciel, comme il est propre, parfaitement pur, beau et ravissant. Ô humanité, prends exemple sur les étoiles du ciel. Leur bienveillance et leur fierté ne tombent pas dans la boue. Élève-toi haut. Il vaut mieux être aveugle mais bien instruit qu'un ignorant heureux. Le temps de l'horreur et de la destruction se dissiperont vite. La guerre et l'ignorance se dissiperont. Oh, comme le monde sera heureux, comme seront aimés les gens libres, et même moi, derrière les déserts sauvages, je vois déjà des jardins de lumière. Je vois une époque heureuse de science. Oh mes enfants, se nourrir de ces paroles, c'est la trace de notre passage. Je suis heureux s'ils se souviennent de moi. Mes descendants, je vous laisse un héritage. Ce sont mes livres et mes tablettes. C'est un héritage qu'il ne soit pas détruit. C'est un trésor. Que ce trésor soit présenté à tout le peuple. Et c'est un trésor dont doit jouir le monde entier.
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz hamyurtlar. Mana bugun hammamiz Temuriylar tarixi va san'atni o'rganish assotsiatsiyasi tashkil qilinganligini 30 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar doirasida fransuz aktyori Fransua Shato ishtirokida bevosita ijrochiligida bizning buyuk rejissyorimiz Olimjon Salimovni rejissyorligida Mirzo Ulug'bek spektaklini bizning Samarqandimizning yuragi bo'lmish Registon ansamblini Mirzo Ulug'bek madrasasida mana shunday chiroyli namoyishi bo'ldi. Mana Fransiyadan mana shu assotsiatsiyani a'zolari, buyuk olimlar tashrif buyurgan bizning Samarqandimizda madaniyat sohasi vakillari qatnashyapti. Bonsoir mes chers amis et les membres de la délégation française. Nous sommes très contents d'avoir vous accueillis dans la ville de Samarkand, la capitale d'Amir Temur. Et avec l'association des Timurides de l'époque d'art et de culture. Et nous avons réussi à monter ce spectacle grâce à vous, grâce aux acteurs, grâce à Monsieur François Chateau et grâce à notre amis. Grand merci et bienvenue encore une fois. Mashhur fransuz aktyorimiz Fransua Shato bir hafta oldin kelib Samarqandimizda bizani Hamid Olimjon teatrimizni aktyorlari bilan Olimjon aka bilan birgalikda mana tayyorgarlik ko'rishdi. Bu kishiga alohida minnatdorchilik bildirib, ruxsatlaringiz bilan Samarqand viloyati jamoatchiligi nomidan mana shu buyuk aktyorni va buyuk rejissyorimizni sizlar nomlaringizdan taqdirlasak. Mes chers amis, permettez-nous de féliciter notre grand acteur François Chateau et notre grand metteur en scène Olimjon Salimov avec nos cadeaux. Tout d'abord, Monsieur François Chateau. Le metteur en scène, Olimjon Salimov. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, juda ham minnatdormiz biz mana shunday sahnani ko'rib, juda ham spektaklda xursand bo'ldik. O'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Katta rahmat. Nous sommes très contents de votre service et nous sommes très reconnaissants. Bienvenue encore une fois. Vous vous en doutez,
c'est un moment d'émotion très important et très fort et très puissant. Ça fait des années que Frédéric, à la tête de son association qui fête cette année son jubilé, ses 30 ans, ça fait des années que Frédéric rêve de ce spectacle. Et grâce à M. Salimov et à toute la troupe de Samarcande, ce rêve a été réalisé. Et donc, c'est une chance exceptionnelle pour nous, et c'est un plaisir profond. Et ça continue de sceller une amitié très importante avec ce pays et avec tous les amis ouzbeks que nous connaissons. Donc, un grand merci à tous, à la ville de Samarcande et à toute la compagnie du théâtre. Un grand merci. Biz bu vazifani bajarish uchun juda ko'p tayyorlandik. Bu assotsiatsiyaning prezidenti Frederik xonimning ulkan orzusi edi va biz bu orzuni o'zbek do'stlarimiz bilan ikki davlat o'rtasidagi do'stona munosabatlarni yanada mustahkamlash uchun amalga oshirdik. Biz bu to'g'risida juda ko'p ishladik. Biz bu to'g'risida juda ko'p mehnat qildik. Bu mehnatda alohida o'rin tutgan teatr jamoasi, rejissyorimiz Olimjon Salimov va butun aktyorlar jamoasi bizga katta yordam berdi. O'ylaymanki, bu harakatlarimiz kelajakda ham O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi munosabatlarni yanada kuchaytiradi. Do'stona aloqalarimizni yanada bardavom etishda yordam beradigan o'ylayman. Kattakon rahmat hammalaringizga. Juda ham xursandman. Hammalaringga rahmat. Men bir buyuk aktyor bilan ishladim. Bu aktyorning buyukligini men bundan 25 yil oldin ham Navoiy rolini o'ynagan paytda shunga iqror bo'lganman. Hozir o'z ko'zim bilan ko'rib, 10 kun shu odam bilan ishlab, shunga yana bir iqror bo'ldim. Ajoyib inson, sodda inson va juda buyuk aktyor. Hammalaringga shu odamni tug'ib katta qilgan Fransiyaga katta rahmat. Sog' bo'ling. Je suis très heureux d'avoir une chance de travailler en vrai acteur et qui est fidèle à son profession, à son métier. Je suis au courant que cet acteur était un grand vrai acteur parce que nous avons travaillé il y a eu 20 ans aussi dans le madrasa, dans notre spectacle. Et alors, en bref, je suis très heureux, encore une fois, de travailler de l'équipe de François Chateau. Et en plus, je voudrais remercier même la France qui a donné, c'est un grand acteur pour nous. Merci beaucoup. Bon, en russe, je suis trop émue pour m'exprimer en russe, mais comme disait François, c'est une immense émotion parce que c'est vraiment un petit fil magique qui nous conduit depuis si longtemps avec plusieurs personnes. Khadir Yuldachev qui n'est pas là ce soir, mais qui a beaucoup travaillé avec François et Olimjon Salimov aujourd'hui. Ce que l'art, c'est que le théâtre peut arriver à faire, ces rencontres qui se passent, voilà, en ouzbek, en français, et on suit sans problème. Ils se comprennent, ils s'entendent, ils sont tous sur le même plan exactement. C'est pareil dans la musique. Et ces rencontres-là, ces rencontres non seulement de théâtre, mais artistiques, ce sont des rencontres humaines extraordinaires. Et ce petit fil magique qui nous tient depuis si longtemps, François, et bien voilà, de voir des résultats comme ça, ça crée une immense émotion. Et j'avoue que ce soir, je l'ai vraiment ressenti, surtout ici, parce que l'Ouzbek, il nous a senti aussi, il sait qu'on est là, ça c'est sûr. Et je crois que vraiment de la voûte étoilée, il doit se réjouir que 600 ans après, voilà, son aura règne comme ça, en maître dans cette madrasa superbe. Donc merci à vous. Огромное спасибо, что это было возможно, особенно в этом мадраса здесь, в Улугбек.
Это не только честь, но это эмоция. Для сердца и для души это очень-очень что-то важное и для нас, для меня, для общества Тиморида. Мы не будем забывать этот вечер. Я вам это сказать. Не забудем. Да, не забудем, не забудем. Спасибо, спасибо огромное. Спасибо, merci. Молодцы. Katta rahmat. Мерси. Вам желаем крепкого здоровья. Всегда наше дружеское отношение было близкое. Je vous souhaite une santé, une bonne santé et je vous souhaite beaucoup dans votre carrière. Bon,